Ran pe ko hna seh. Lawmhnak tampi kan nei. Bulletin kha hramthawk thlacam caah Pi Ngun Man kha a rat khawh lo caah keimah nih ka vun cam chih te lai. Cathiang kan rel lai. Isaiah a ngan 66 a hme pakhat pahnih kha kan rel lai. Bawipa nih a thawh i van hi ka ṭhutnak a si i vawlei hi ka ke chiahnak a si. Cucaah zei bantuk in dah na kan sakpiak khawh lai i ka umnak ding ah caah zei bantuk hmun dah na kan ser, serpiak khawh lai? Van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Mi toi ah a dor i kan ka suan ah an suan ah a ngaichih i a ka ṭih i ka naw a ngaimi cu an cungah ka lung a lawm. Cathiang kan relmi Bawipa nih a than thuchuah a kan pepiak ko seh. Sia cun thla kan cam lai. Bawipa ka Pathian na cungah kan i lawm, na fale na kan dawt, na kan zangfah i atu zat chung ka Pathian Bawipa kan kal ah kan ṭhutnak kim le kan rianṭuannak kim ah Bawipa nangmah nih kan terpi i ani hin caan zong tuzan ni caan zong hi bantuk te ka Pathian Bawipa caan ṭha caan sung na kan pek ca ka Pathian min kan thangṭhat ko. Atu zan ni caan na ka Pathian Bawipa nangmah thangṭhatnak hram kan dawm lai. Nangmah nih Bawipa kan terpi law prayer worship ni siseh, na sinah thlaza kan cammi siseh, la thiang in siseh, na sarpa hmang ka Pathian Bawipa na bia kan theih laimi zong siseh, nangmah nih Bawipa thluachuah na kan pepiak law zeihmanh khuaruah vansana lung retheihnak um lo te lungnuam thurum te ka Pathian Bawipa caan kan hman khawh nakhnga nangmah nih kan terpi hram ko. Kan nunnak le kan caan vialte nangmah kut cungah chanh bu in lawmnak he Khrih Jesuh na min in thla ka cam pa ka Pathian. Amen. Keimah dir hau ti loin kanmah le kan chan ning tein dir khawh kan i zuam hna lai i atu caan ah cu prayer worship kan fale kan sawm hna lai zapi beng in sawm hna usih. Hallelujah. Hiti bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biak kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nih lam a kan hruai i nizan hrawng cu snow zong tla ngai. Sihmanhsehlaw cu chung in a kan ven i tuni zong hi kik ngaingai. Sihmanhsehlaw hika hmun ah minung hi vialte amah thangṭhat dingin a rami vialte hna nih Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai, kan dihlak tein kan dir hna lai i kan ram nih Bawipa an herh, kan nunnak nih nang an herh timin Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Kan. Hmasabik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thawngthanhnak lei kan kal hlan ah nihin a lenglei in a kan pumhpimi tete hawile nan um a si ahcun nan ṭhutnak hmun tein Bawi Khrih min in dirpiak ding in kan in sawm hna. A lenglei kan pumhpimi kan hawile tete an um maw? Um lo. Kanmah chung lawng te kan si. Nihin cu khua hna van sik ni khua hna van chia ngai sihmanhsehlaw minung hi zat amah thangṭhat kho ding in Pathian nih lam a kan hruai. A rak phan khomi nan dihlak cungah Pathian thluachuah tlung ko seh. A hleice in nihin ni ah ka hmun ah kan pa vawlei lei in siseh thlarau lei in kan pa a simi Reverend Ṭial Lian le a innchungnu hna zong kan nih ISBC nih kanmah sinah caan hmang kho ding in sawm an si i cu kan sawmnak cu lunglawm tein a kan cohlan i nihin ni zongah Pathian thawng in kan sinah caan an hmang kho i an cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thlua chuah chin hna seh law ngandamnak pe chin ko hna seh. E, thawngthanh ding pathum a um i cucu pakhatnak ah bulletin a langhter cangmi Deacon meeting hi a donghnak bik 2025 i a donghnak bik Deacon meeting a si lai i cucu December thla ni 13 zarhte ni ah a si lai. Deacon Khrihfa upa vialte kan caan pek khawh i zuam cio te hna usih timi te kha van sawm kan duh ko hna. Cun pahnihnak ah bulletin a lang cangmi crusade he pehtlai in Reverend Peter Van Hmung Van Hmung Ling hmang in crusade kan ngei ṭhan lai. Ni a ra dingmi December nili in niruk tiang a si lai. E, nili nili zan nazi 6 le cheu in 8 le cheu tiang kha crusade cawnnak a si te lai. E, kan caan pek khawh thlacam bu thlacamnak te he kan caan pek khawh van i zuam cio te hna usih timi te zong kha ka hmun in van sawm chih kan duh hna. E, crusade he pehtlai in thluachuah ham a duhmi e, crusade a kan cawnpiaktu ding thlacamnak siseh rawl ei ṭinak i sawm a duhmi kan um sual a si ahcun cu kong he pehtlai in cun kan church chairman he sin khan thawng thanh khawh zong kha i zuam cio te u timi te kha van thanh chih ka duh. Cun tuni pumh a dih bak in khan ka hmun ah kan sin in hin a kan telpimi kan sin caan a kan hmanpimi Reverend Tial Lian he biaruah ton biaruahnak ngeih a si lai. Cu a dih tikin khan rawl ei ṭinak zong a um beh te lai. Kha ah khan ai tel dingmi hna cu Khrihfa upa vialte le ministry kip i lutlai pahnih nubu nubu OC hna he khan ton biaruahnak rawl ei ṭinak kha ngeih a si te lai timi te zong kha van thanh chih ka duh. Pumh a dih in khan van peh beh a si te lai. Cun a pathumnak thawngthanh ding kan hnu zarh ah thawngthanh a rak si i nihin tukum Christmas Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuahnak ti le rawl in a kan lawmhpiaktu hna chungkhar an cungah kan i lawm timi kha tuni ah thar van chim ṭhan ka duh. E tukum Christmas kan hmannak ding kong he pehtlai in nizan ti ni ah khan ministry kip le Khrihfa upa tiin meeting ton biaruahnak ngeih a si. E cu ahcun Christmas ah hin zeitindah caan kan hman lai i zeitindah kar kan hlang lai timi ceihkhannak kan ngei. E cu ahcun rian zong phawt dih nan si. E hika hmun i rian phawtmi nan rian phawtmi hna hi Khrihfabu nih bochanmi nan si timi te zong kha hika hmun in van thanh chih ka duh i Christmas kan hmannak kong he pehtlai in kan biachahmi pawl cu ka rak rel lai. 2025 Christmas chuankhin ding timhlamhnak ningcang cu thah dingmi ah caw pakhat, vok pahnih le meheh pahnih a si lai. 2025 Christmas program chung vialte a kan hruaitu ding hna cu Pu Van Duh Lian, Leader, Pu Thawng Nawl le Pu Bawi Al Lian hna hi an si te lai. Cun meheh sa chuangtu dingah Pu Ngun Za Thang le Pu Ram Peng an si te lai. Voksa chuangtu ding hna cu Pu Thawng Za Lian le Pu Lei Hmun Thang an si te lai. Cawsa chuangtu ding hna Pu Tan Thui Awng le Pu Than Kham an si te lai. Cun buh le a herhmi khohsuai ti bantuk a kan chawnpiak te tu dingah Pi Eli Ṭuan Neng, Pi Mang Vang Lian, Pi Ṭha Sung hna he an si te lai. Cun Pi Dim Siang, no, Pi Sim, Siang Dim le Pi Dawt Hlei Sung hna he an si te lai. Cun caw, caw sa le vok thahnak kongah caw kha thah ding a si lai, cu vok zong kha thah ding a si lai i kha sa thahnak lei ah ṭuanvo pekmi hna cu Pu Thawng Lian Kam leader amah hruainak in caw le vok kha thah a si te lai. E, caw that dingmi hna, sa that dingmi hna ah Pu Thawng Lian Kam leader, Pu Siang Mang, Pu Fung Peng, Pu Lian Hre, Pu Ceu Hlun, Pu Bawi Uk, Pu Tluang Uk, Pu Van Ro Thiang, Pu Khar Lian Mang, Pu Lian Ṭha Hmung, Pu Sang Lian le Pu Khen Cung hna hi sathat tu ding an si te lai. E, meheh sa chuang tu ding kha thiah nan si i meheh sa tu kha cu thah si loin khan a pum in khan order si te lai i cu a chuang tu hna nih kha ṭha bik in a kan chuan piak te lai. Cun Tukum Christmas a kan donpiaktu ding hna chungkhar nih nili zan ni 24 zan in khan ka han caan hman rawl ei ṭinak zong siah pumhnak zong ka han caan hman a si cang lai caah khan 24 zan le 25 zan he pehtlai in program service kan hmannak ding kong kha OC nih caan kha thiah a si te lai i cu ahcun a rang bik a ran khawh chungin thawngthanh khawh zong kan rak i zuam ṭhan te lai. Cun kumthar ei le din cu Khrihfabu nih tuah a si ko lai timi zong kha kumthar he pehtlai in khan van thanh chih ka duh. Cun rawl ei rawl ei ṭinak i rawl ei lio caan i ṭuanvo a kan lakpiaktu ding rawl nili zan in khan ei cang lai caah nili zan i rawl einak program ah ṭuanvo a kan lakpiak te tu ding kha nubu le Khrihfa upa hna an si te lai. Cun ni 25 zan i rawl danghnak a program i ṭuanvo kan lakpiak te tu ding cu EN, ENM le building hna an si te lai. Cun ni 25 zan khi nikum ah ruahnak tampi a um caah khan family gift ching ngeih a si lai. I chungkhar khat le khat laksawng i ṭhenhnak kha caan kan hmang te hna lai i thla ni 25 pumh dih rawl ei dih in kha hman tin ti loin khan hika hmun ah hin laksawng chungkhar le chungkhar pakhat le pakhat laksawng i ṭhenhnak kha caan kan ngei te hna lai i kha laksawng ṭhenhnak ah khan family present a si lai caah dollar 50 man cio tal hi cu siseh timi kha saduhthah a si. E, cu ahcun chungkhar kip hna nih timhlamhnak nganpi rak ngei cio te u timi te zong kha a donghnak bik a van chim ka duhmi si. E, cu vial cu kan thawng thanh khawhmi siseh law kan hrelh sualmi um ahcun a hnu ah update tuah khawh kan rak i ruam ṭhan te lai ka lawm. Nihin nundamnak kan pe i a tlang thiang kai khonak dingah hmunhma caan ṭha kan pe ka kan hruaitu kan Pathian min thangṭha ko seh. Si sanctuary phan khomi kan si ah phan kho lomi kan si ah state dang dang ummi kan chungtel nan dihlak cungah kan Bawipa hnangam dainak a thar ten phan ṭhan ko seh. Si Bawipa ṭha nizan kha ISBC in pali Indi Indiana in cun panga kan ti lai. SOUSA office onnak ah church nih ṭuanvo pek bantuk tein kan va i thawh i nan thlacam piaknak thawng in kan kal lei zeimazat harnak ton bu khan hmun dam te kan phan i program zong ṭha tein kan hmang kho dih hna. Cu pinah zan kan rak tlun zong ah khan pasarih in kan rak i thawh i zanṭim 2 ah kan rak phan. Kha zong ah khan Bawipa lamhruainak si. Cun nihin ah atu bantukin ISBC ah can hmanpi dingah kan sawmmi kan pa le kan nu Dallas in Chicago an rak cuan ah khan 5 hours an flight delay si i khakhan tuzing hi rak zuan ding i ka hin phanh ding sina tein zei khom sim hmanh ah flight vanlawng hi chimawk ṭha lo hmunkhat tein kal ṭi ko hna u si kan ti i cuti te cun nizan zahan kha pastor in kan rak i thawh nan thlacam piaknak thawng him te kan rak phan minung nunnak kan khualtlawnnak zongah hin zei kan lawh lai ti kha chim chung cia awk a rak ṭhat lo ning kha thil zeimawzat um i kan kal cuahmah kan kal i snow kha tla thluahmah tla thluahmah i kan pong i truck kha a vun nalh ciammam i tlawmpal te kan motor kha a vun den voi hnih hrawng a vun suk Bawipa nih kan zaangfah minung kan him cun tlawmpal kan kal ṭhan a vun nal ṭhan hawi i snow ziahtu truck he khan an i tong deng kha snow ziahtu truck kha a vun dir ṭhan kha vialte ah Bawipa zohkhenhnak a um kan Pathian min thangṭha ko seh cuca dawtmi hna zeitin zeitin khoika kan kal hmanh ah minung le i kan mongh thiamnak kan tuah thiamnak kha a rak si hin lo Bawipa vennak si ti te hi a thar in hngal ṭhan hna u si law Bawipa sombu tein cawlcang lengmang ko hna u si ti kha nizan khual kan tlonnak he pehtlaih te zong in ka vun in ka vun in chim hna nan thlacam piaknak thong le Bawipa thong in him ten kan rak phan ṭhan kho i nihin chan kan hman khawhmi hi si si tu hin chan pahnih ka vun kalpi lai i atu ah recognition timi conglawmhnak lei kan kal hlan deuh te ah thil pakhat kan vun tuah hmasa lai i ISBC Women Ministry nih hlarep le trio kha ṭha tein studio ah vun i tun i chuah kha si kha he pehtlaih tein thlacamnak kan ngei lai i thlacamnak lei kha hla thlah dingmi chuahmi thluachuah pek in thla kan cam hlan ah khan nubu lei in kha hla he pehtlaih in ṭuanvo ngeitu mi nih khan rak ra u law hla kong ah siseh a dang dang tuah dingmi tete vun tuah dih hnuah thluachuah hal in thla kan cam te lai. Bawi Khrih min in kan sawm hna. Hlalei kong he hika hmun pulpit cung in lawmhbia chimnak caan ṭha a ka petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika atu kan hla video in siseh, music studio lei in siseh a tlam a tlin khawhnak hnga caah kan pale nih a lam kip tein thazaang na kan pek. Nan nupi le kha zeihmanh dawnkhannak um lo tein tlunkalnak lei zong ah sirem tein inn lei rian nanmah nih nan vun tlaih dih i hi bantuk in nubu nih aa timhtuahmi zong hi tlam a tlintertu cu kan pale hrim kha nan si timi te kha nan cungah lawmhbia chimh ka duh. Cun a hlei in zaanghlei cawi in caan a petu nan cung hrimhrim zong ah nu le aiawh tein lawmhbia chimh kan duh ko. Minung pakhat nih hin aw thum hna tlaih in hla kan sa i hika studio kan lut lio ah hin hi bantuk tein kan cawn chom kan lut chom ti bantuk te khi si hi chung te zong ah hin lungsau tein caan a kan petu tlangval Jason cung zong ah lunglawmhnak tampi kan ngeih timi te kha vun chim ka duh. Cun hi leng ah video studio tuahnak lei ah Brangkhong ṭhilei tiang amah nih a zeipaoh te ṭawan a kan lakpiak dih, a caan a kan pek, a sining a thiamnak a kan pekmi cungah kan i lawm hrimhrim timi te kha chimh ṭhan ka duh. Cun cu lawng si loin motor a kan monghpiaktu kan advisor pa Pu Cung Ling cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Amah a lamhruainak, Pathian lamhruainak le amah nih i a kan kalpinak thawng tein kan i tinhmi te zong hi a tlamtling timi te kha vun chimh ṭhan ka duh. Hi chung zongah studio kan lut i a dih zan te zongah hika Pu Cung Ling i inn hmun tein thlacam piaktu church chairman le Pu Cung Ling a chungkhar nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chimh ṭhan ka duh. Atu Hika cu lawmh ve studio vun chuahnak dingah hin hla a kan phuahpiaktu hi Pastor Biak Kung Thang a si. Macun trio a kan phuahpiaktu kha Run Lian Thang. Pastor Run Lian Thang a si. Atu ka vei zahan ah khan timhtuahnak ka rak ngei lo i vei cutin na ti lai ti khan vun ka ti tikah khan ka phone kha ka vun philh ṭhan i sorry si. Mah nih a kan tuahpiak hi vialte zong hi vei ISBC nubu nih hla kan i ngeihmi hi fungthum si. Thaio hi Khrihfa upa nih a kan pekmi si. Kan biakinn luh lio i Khrihfa upa nih a kan pekmi si. Hi mi te zong hi lunglawmhnak tampi kan ngei. Macun atu a kan tuahpiakmi amah Jason zong hi a voi khatnak te si free tein a caan zong free tein a kan pek a thiamnak zong free tein a kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Amah kan hla le i kan video te cu hi ka hmun tein kan za tein kan zoh ṭi hna lai i kan ngai ṭi hna lai ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Lawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Siseh, tukha thla le a satu pawl, phuahtu pawl kan vun theih, sakmi zong kan vun hmuh hna i khakha YouTube channel ah khan vun thlah si te lai. Subscribe khawh, like khawh a si. Hi vialte Bawipa sunparnak ca si dih ko hna seh. Bawipa sinah thla kan cam lai. Bawipa music a rak thawktu kha nangmah na si i nangmah thangṭhatnak le Biaknak le cuaisannak cu na rak hman. Sihmanhsehlaw Satan nih cove a rak duh caah a lamkip in a rak hrawh. Ni ni ah na fapa Jesuh in hmang in cu vialte tuah khawhnak ding ah lam na kan sialpiak ṭhan caah na min thangṭha ko seh. ISBC Women Ministry zong in cucu Bawipa Hlarem in siseh, ṭhuaio in siseh, Bawipa nangmah sunparnak caah hlaphan in Bawipa cuticun video i chuah in Bawipa na sunparnak kha langhter ding in Bawipa hi ṭuanchuahnak hi vun ngeih a si cang i a hramthawk in a dongh tiang lamhruaitu nangmah nih si cah na min thangṭha seh. Timhtuahnak vialte zong nangmah nih na dirpi hna, na umpi hna cah na min thangṭha ko seh. Thlaphuahtu hna cung na thluachuah um seh law Bawipa thlo a chuahmi chiti thuhnak a ummi nangmah thangṭhatnak hla tampi phuah kho tu dingah thlazua thlaza kan campiak hna i Bawipa thluachuah za an cungah phan ko seh. Hi Bawipa hla a satu vialte nunnak zong na thluachuah um seh law hi hla sak min hin na sunparnak langhter seh law na ram kauter ko seh. ISBC min ca si hin loin a phuahtu min ca si hin loin a satu min ca si hin loin student studio min ca si hin loin video camera person min ca si hin loin nangmah min le nangmah min ca longlong si dih ko seh. Hi hi Bawipa na sunparnak ca a si na penram kam rak ding ca si seh law hmailei zong ah ISBC zong Bawipa hla le music in nangmah thangthatnak ah thinlung dihlak ruahnak dihlak thazang dihlak le Bawipa nunnak dihlak in a thangṭhattu kan si chin nakhnga hla in thawngṭha chim phuang chintu kan si khawh nakhnga a lam kip in kan dihlak te thuah na kan chuah lai caan in min thangṭha seh. YM hna zong pehzulh in na hruai hna lai caan in min thangṭha seh. Hi hla cungah na thluachuah um seh law Thiang Thlarau hmual phan ko seh. Na sunparnak caah na hman lai caan in min thangṭha ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Siseh, atu cu conglawmhnak lei ah kan vun kal lai i nihin ni ah ILBC nih a vun tuahnak tete zong kha seimazat te zong vun chim a si te lai i cu conglawmhnak tuah tuah piakmi hna nihin ni ah kan sinah a phanmi kan pa le Reverend Tial Den le innchungnu kha zangfah tein rak kan dir piak ta u law. Kan dihlak in zapei kan beng lai. Si siseh zangfah tein stage cungah rak kai ding Bawi Khrih min in kan sawm hna. Siseh Bawipa ṭha i kan pa Reverend Tial Lian hi Siangbawipa ti zong kan thei. Cucu Bawipa nih Senthang hrinsor ca lawng si loin Chin miphun huap tiang in Bawipa nih a rian caah khan a vun hman. SBA dirhnak zong ah amaru tein sunhtung in a rak dirmi si i harnak zeimazat an rak tong. Sihmanhsehlaw Bawipa nih lam a hruai hna. Cucun US ram a vun phan zong ah CBC USA local church i amah le ohei le he Texas ah an dirh pin hmanh long si loin CBC USA tiang in Bawipa nih lam a hruai i a hmaan i a bik in CBC USA Minister Council ah khan President in rian a tuan i pension tiang cun chat zong ah pension tiang Bawipa nih a hmanmi kan pa pakhat a si. In CBC USA chung i church lei in tawlrel ding tete tawlrel ding kan ti ah khan cun vun theihthiam ko u law tawlrel ding a ummi paohpaoh ah hin amah tel loin CBC USA i kan pale pawl ahohmanh an kal ngam lo. Amah nih hin a kalpi lengmang hna. Amah tel lo hrimhrim in kha tawlrelnak kha a um lo. Cuticun Bawipa nih lam a hruai, nunkhua saunak a pek, Bawipa nih a kalpi, a cawlcangpi timi zong kha kan vun hmuh i ISBC nih zeiruang ah atu bantuk in hi conglawmnak te hi kan tuah ti si ahcun ISBC rak dirkar te zong ah khan amah nih tampi rak dirkamh le ruahnak pek cu lawng si loin leadership training, the first leadership training ISBC nih rak ngeih lio ah anmah kha rak sawm i amah nih khan cawnpiak cu lawng hmanh si loin innkip te zong thlaza a kan campiaktu kha a vun si. Cucun Bawipa nih a hruai thluahmah a lam kip tein thlaza a kan campiaktu kan pa vun si i tu ah hin church kip nih a ngeihmi le Bylaw ning in pension vun lak ding kha si cang. Pension a tin cang i church nih an proof cang. Amah bel a tuan huai simi kha CBC USA GS ah a um rih caah office ah a um rih caah hi GS kan church ah a rak kir ṭhan hlan chung paohpaoh cu nangmah hi chapastra in na um rih ko lai ti kha vun si. Cucaah pension tiang Bawipa rian sunglawi a ṭuan caah hin kannih ISBC zong nih theihhngalhpinak upat peknak te kha kan vun tuahnak kha a vun si i nihin ni ah atu bantukin chan sunglei pek in church lei zong nih an vun in thlah hna i cuticun kan sin te ah nan vun i tel kho caah kan nu le kan pa kan i lawm tuk i Bawipa nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Zahan zan kan ratnak zongah ka chim bantukin ratheihnak tampi um ko lai, mitkut voi lo in um ko lai sihmanhsehlaw kan lak te ah nihin ah nan i tel khomi ah hin Bawipa kan thangṭhat si. Atu i a ṭuannak pension tiang i pastor a ṭuannak hi Texas Chin Baptist Church Dallas a si. TCBC tiah auh a si. Texas Chin Baptist Church sisehlaw a dangdang kha cu thawngṭha a chim pah zong in amah kan pa nih a herh ning in theih hngalh dingmi tete theihter hngalhter a kan duhmi kha a kan chimh chamh te lai. A rianṭuannak si ah, a dangdang si ah, cun hi conglawmhnak le laksawng peknak te a vun dih khan thlacam piaknak keimah nih Pathian sinah thlacam piaknak ka ngei lai. Kha dih khan innsungnu nih khan hi state cung in tum ti lo in biatuai chimnak ah a vun hman te lai. Khakha sisehlaw atu cu conglawmhnak le laksawng peknak lei ah khan a chang chang in ka vun i dauh te hna, ka vun dauh hna lai i ka te hin nan rak kai thluahmah lei, nan vun pek thluahmah hna lai. A pakhatnak ah ISBC bupi lei in Reverend Tia Lian le innsungnu laksawng pek dingah Bawi Khrih min kan sawm hna. Puan aih ding a si ah, a dangdang si ah siseh. Puan aih tu ding zong kha ka lei hin rak dir cia cang u. Cun kha dih khan WM zong kha ka te hin a changchang rak dir u law. WM, ENM, department kip, ministry kip laksawng pek a duhmi vialte, pumpak zong pek a duhmi vialte kha rak dir cia cang ko u. Roca kan ṭialmi kan rak rel lai. Conglawmhnak roca. Reverend Ṭial Lian. Pathian rian na ṭuannak ah lam an hruai i aan hmangtu na rian na rian ṭuanmi Pathian min kan thangṭhat. Senthang hrinsor caah kan pa na si lawng si loin Chin miphun huap in Pathian nih an hmanmi kan hmuh tikah kan i lawm i upatnak kan in pek. Pension tiang dawtnak, pumpeknak, lungsaunak le toidornak he Pathian rian na ṭuannak ah ISBC nih kan in upatnak langhternak caah conglawmhnak roca kan in pek. Reverend Dr. Sang Tin Uk, Church Pastor, Biak Cung Nung, Church Chairman, Sang Peng Secretary, Church Secretary, November 30, 2025. Atu cu puan aihnak a si lai. Tuanvo ngeitu. Zapei veng hna usih. Okay, tu cu a changchang in. Kannih CM lei zong in we honor you, upatnak sang bik kan pek i na lamtluannak ah le naa timhtuahmi vialte ah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh, in umpi ko seh tiin hika laksawng am he te kan pek duh ve. Nihin ni caan ah kan upat mi hna, kan nu le kan pa, kan u le a simi hna, siangbawinu le siangbawipa, kan sin an rat tikah hin kan i lawm taktak timi te kha vun chim ka duhmi si. Siangbawipa hi Reverend Ṭial Lian hi fiang tein theimi zong nan um lai, theih lomi zong nan um lai. Senthang Baptist Association a rak dir hmasa bik ah hin a voi khatnak a hmasa bik General Secretary a rak ṭuanmi si. I amah nih hin Senthang Baptist Association kha a rak ṭhithruaimi si. I keimah zong hi amah nih hin SBA ah Women Secretary ṭuan ding in a rak ka forward mi si i amah he hin kum li chung rian kan rak ṭuan ṭi i luhlin bak in rian a ṭuan mi si, bochan awk tlak taktak mi si. Siangbawinu zong Senthang Association kan ṭuan tikah hin kei ka ruahmi cu zung ah kan kai lai i cabuai cungah ballpen he catlap he zeitindah Senthang Association caah khan planning kan suai lai i a zung kan kai lai i thadam tein kan ṭuan lai ti kha ka rak i ruah. Asinain kan rak kai taktak cu a si nemmam lo i lahkhah chuah ding zong um lo, ma cun a zeihmanh khim lo, inn zong khi a fa mi chiami te khi rak si. Ma cun amah nih hin a ma ti cu si kho lai lo a ti. Mah ahcun Senthang Association hi Khrihfabu aa telmi hi Khrihfabu 28 an si i mah kha a rak kan tlawnpi. Thlan hnih chung bak hi kan rau, ke bak in kan kal i mah cun he tiah kan rak kal i he tiah a rak kan tlawnpi i constitution te hna kha an rak pe lo. Cu tikah hin lakkhah chuah ding te hna hi um lo, Hakha rasen cawknak zong khi kan nei lo, ei ding zong hi um lo, rawl ulh bak khin um ding khi si i mah ahcun he tiah khua kha a rak kan tlawnpi. Ma cun a hnu a hnu ah khan atu sakta lam i motor lam thlang ah khan Reverend Tial Lian lo timi khi um lai. Ma kha fungvoi lo bak hi rak tukter hna i fungvoi lo bak hi a rak tuah i mah ahcun fungvoi te he kan rak phor, siangbawi nu le siangbawi le a nau le keimi le ka nau he khin mati te bak khin a rak kan cawlpi. Ma cun tlawmpal ah khan inn kha a fa tuk tikah khan zung kan sak lai a ti, zung bak hi a rak kan sakpi. Dot hnih in thing in si a pe kha ka hmat tha ti lo i ma khan a khua kip in Khrihfabu kha an rak ra cio i ma khan rawl chuan hi siangbawinu bak nih hin a rak chuan. Ma cun kei le ka nau le nih siangbawi te nih khan kan rak bawmhmi rawl chun zong hi ho hmanh fial ding khi an rak um lo i kan cun amah bak nih hin meihol te hna khi a rak kan rawhpi. Ha sakta khua si ka cu Hakha nakin sik deuh ti bantuk hin a um. Atu tiang bak hi ka phiat lo. Meihol rawh te hna hi kui ka da thiam hnga ti hi ka ruah i khuaruah hai har. Ma cu meihol te hna khi a rak kan rawhpi. Mah tluk bak hin Senthang ca hin khi a harsatnak tuar bu te khin a rak kan a rak dirmi si. Ma cun kum khat a tlin zong ah hin lahkhah hi chuah ding um lo. I siang ni le puan a ṭet zong ah hin cawknak bak hi a um lo. Ngakchia hi pali an rak si i siangbawi nu nih hin voikhat cu nitlang te khi kan to le ah khin tu tiang bak hi ka philh lo mi cu, nu hniang, kan hni hi zoh tuah, a ka ti. A hni cu ka zoh i pa ṭai hni te khi si, a bel mi te khi si. E, ka ngeih hi zong chia tuk, atu tiang bak hi ka philh lo. I ai Hakha khuapi chungah sarem tein HBA ah sarem tein a ṭuan khomi an si ko na tein Senthang an kan dawt ruangah hi SB an ṭuan ruangah hi tluk tiang maw hi te hna benh nin an ṭuan timi bak hi ka ruah tikah hin atu tiang bak hi ka phialh kho lo. I ka lungthin te hin ka upat tuk hna. Ho paoh nih hin Senthang Association ah a rak um balmi nih cun anmah innchungkhar hi nan upat cio hna lai timi hi ka ruahmi si. I Senthang hi association kan rak dir tikah hin thil ṭha cu kan duh ngai nain pekchanhnak lei ah hin kan rak chambau ngai te. I cucaah cun sifah tuar bu tein a rak kan dirpi mi si. I Pathian nih kha a temtuarnak vialte kha a cinken piak i khua kan tlon tikah hin a host mi hi issue ma cun zan khuadei tiang bak hi ih lo bak hin a rak thling a rak chim bia hi a rak chim i a rak remh chunh hna i ma cun khua dei cangka bak hi ih lo bak hin kan rak kal tawn. Cu tluk bak hin Pathian rian caah hin aa pumpi pemi le khi a rak i pechanmi si. I cucaah cun Pathian nih a dawt i a sang nihin ni tiang caan karlak ahcun zawtfahnak zong a tawn, sihmanhsehlaw Pathian nih damnak a pek ṭhan i hika America tiang Bawipa nih lam a rak hruai hna i tu ahcun a fale zong Bawipa nih a cawisan hna. Amah zong CBC USA tiang ah bochan awk tlakmi pa can nu can dirhmun ah a ser tik hna ah hin Senthang miphun nih hin upat lo awk ṭha hrimhrim a si lo. Kan upat tuk hna, kan hmaizah tuk hna. Bawipa nih damnak pe chin hna seh law, nun khuasaunak pe chin hna seh timi te kha kan thlacamnak a si. I cu zong ah hin kan nih nu bu hna zong nih hin kan lunglawmhnak chimtlak lo te kan langhtermi um i mah te cu cohlan piak ding ah hin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Si kan nih mino lei zong in upatnak kan pek timi te kha van chim ka duh i ka hmun ah Bawipa rian an ṭuan piakmi, amah rian ṭuan piakmi Bawipa tu nih damnak le nunkhuasaunak an nupa tein pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Hallelujah. Chan tha chan sung le kan petu kan Pathian thangṭhat si ko seh. Tuzan chan zongah hika kan nu le kan pa simi zong hi bantuk tein upat pek khawhnak le conglawmh nak caan khawhnak caan ṭha kan hmuh ve caah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Kan ENM ministry lei in kan nu le kan pa simi upatnak le conglawmhnak caah laksawng tlawm te kan tuahmi um cu kan vun peknak caan si ta rih lai. Kan i cu tampi chim ding um lem lo. Kanmah private nih kan pekmi si tampi kan chim lai lo. Amah upa peknak caah kan vemi te ka si. Thupeng thupeng pa le chung kan si timi kha hun chim ka duh. Siseh, atu cu thlacamnak lei kan, kan kal lai. ICBC lei zong in kan unau hna, kan pa le kan u le nan rak ra kan in hmuh hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Siseh, atu cu thlaza campiaknak lei ah kan lut lai i member zong nih khan thluachuah rak halpiak hna u law keimah nih aw thang in thla ka rak cam lai. Thlacam hna u sih. A thiang, a thiang, a thiang tiah vancung mithiang mi hna nih an aupi i an hlor i chunzan dongcat loin an biakinn an thangṭhatmi kan Pathian a hmasa cem an i min thangṭhat in um ko seh. Nihin ni tiang lam kan hruai i a kan umpitu kha nangmah na si i nihin chan sunglawi kan petu zong Bawipa nangmah na si caah ni min thangṭha seh. Atu suimilam chan theng te ah Bawipa Senthang hrinsor miphun silak in kan sersiamtu nangmah na si bantukin na rian kan ṭuan khawh nak hnga ding zong a lam kip in lam na kan hmuhsak i cu lak zongah kan pa bik a simi Reverend Tial Lian zong Bawipa na rian thiang chungah lam na hruai i pension tiang Bawipa rian ṭuan kho ding in nundamnak na zangfahnak cungah hin lawm bia kan chim i Bawipa na hman cianak cungah hin lawm bia kan chim. Bawipa pension a la cang ko lai sihmanhsehlaw thlarau ram ah hin thih tiang na rian ṭuan a si caah nunkhua na zuah chung paohpaoh na rian pehzulh in a ṭuan khawh nakhnga van thluachuah lei thluachuah a cungah phan ko seh. Thlarau fimnak a cungah phan seh law thlarau ralṭhatnak a cungah phan seh law thlarau ṭhawnnak a cungah phan ko seh. Thluachuah phortu Pa ah Bawipa nangmah nih na sersiam chin lai i na hman lai caah na min thangṭha ko seh. Cu rianṭuannak vialte ah thlacamnak in siseh hnulei in behind the screen ah A rak bawmh zungzaltu ei innsungnu siangbawinu zong nih min thluachuahnak kan pek. Thiang Thlarau ṭhawnnak a cungah phan ko seh. Nundamnak na pek ka pa. Nun saunak na pekmi cungah lawm bia kan chim. Atu an pa zong pension da cang ko hmanh sehlaw an nuva tein kut si in na rian pehzulh in an ṭuan khawh nakhnga ding caah fanu a nunnak zong na hman lai caah ni min thangṭha ko seh. Bawipa a va caah hnulei in thla a campiak tawn bantuk tein pehzulh in thla a campiak i cuticun thazaang pek in rianṭuannak ah bawmchantu ṭhacem ah na sersiam ṭhan lai caah ni min thangṭha ko seh. An nupa tein Bawipa pehzulh na hruai hna lai, na hman hna lai. O Bawipa, Senthang hrinsor ca lawng hman si loin Chinmi huap tiang in le vawleicung huap tiang in nangmah nih hruai hna law, umpi hna law, la naute bantukin cit thluahmah rih ko hna tiah ni sinah thla kan cam. Na bia chung kan hmuhmi cu nan nu paw chung ah khan kan cuai hna i nan chuah ri in keimah nih kan puak hna. Nan tar nan tuak a par tiang kan bawmh hna lai, kan zohkhenh hna lai, kan chanchuah hna lai na timi ni biakam kha na fanu na fapa hna cungah na tlinter cah na min thangṭha ko seh. Nihin ah kan tuah sermi hi Bawipa minung sunpar peknak men si loin nangmah nih na rak hmannak hna a thar ten hngalh ṭhan in pehzulh in na hman lai nak hnga ding caah na sinah lawmh bia chimnak a si bantukin kan tuah sermi hi Bawipa nangmah nih Rimhoi thuinak bantukin na kan cohlan piak cah ni min thangṭha ko seh. Fanu fapa hna an nunnak lamthluan zeizong vialte na kut thiangthlim ah kan i dap hna. Lawmnak he Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Indiana Chin Baptist i ummi Khrihfabu fanu le fapa u le nau vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan ruah kan phak loin kan sining lengpi in nan kan cawisan ca hin nan cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei ti kha ka vun chim duh. November thlahram thok hrawng ah khan kan pa nih Indiana Chin Baptist Church nih tlawn dingin an kan sawm i kan pahnih tein kan kal lai tiah a ka ti. Mah lio ah cun ka lung a tho tuk i ah siseh kan ka ra ve lai ka ti. A kum kha ka philh cang. Mah lio ah khan kan rak in tlawn hna nak te lawng kha si. Mah lio ah cun biakinn nan rak hlan mi te Mirang biakinn i nan rak i pumhnak te lawng kha si i ka ra kho bal ti lo i keimah zong nih tlawn khi ka thinlung te ah khin a tang ngai te i kaa tim tuk ko na tein ruah lo pi in November ni 17 si rua ka te mah ah khan keimah ka ṭa upa bik pa i a fapa palinak Pu Ceu Kung nih khan ruah lo pi in an nu he zan an ih ka te ah khan lakhruak pi in a hnuh dawh i cuticun a nunnak a liam a kan liam tak tikah khin kan tuar ngaingai kan innchungkhar dihlak in kan tuar ngaingai zeicahtiah cun ka ṭa a rak nun lio a nu le pa an nun lio kan pa HBA secretary a rak ṭuan lio siangbawi a bawhte lio ti bantuk ah hin ka pa nih hin tuan tein a kan thihtak i anmah sinah hin anmah sinin a ṭhangmi a ngakngumi ka si tikah nu le pa bantukin ka ṭa le a nupi cu ka rak i bochanmi hna an si i an fale zong hi ka ṭa le bantukin khin kaa bochan ṭhiṭhiam hna i anmah zong nih hin an ka dawt ve i Ceukung le a nupi hi Malaysia in an rak phanh ah hin kan sin te ah an phan i caan zeimawzat hnu ah khin apartment ah a hlang i cuticun inndang a chuakmi te an si tikah ka ni le ka ṭang an kan ti nu le pa can ah an kan bochan ve i kan fale bantuk i kan dawtmi hna an si tikah khan ruah lopi in zawt lo fah lopi bak in vawleicung nunnak in a kan liamtak tikah khin ka nunnak in khin ka tuar ngaingai. Mah tikah cun rat ding hi ka huam ti lo. Ka tha le ka zaang zong nih a phan lo, ka thluak zong nih a phan lo i ka rak um ko lai ka ti. Sihmanhsehlaw zarhkhat zarh hnih a vun rauh tikah cun ah khi ka thinlung khi a vun tho ṭhan i cuticun cucun ningani zarhteni ma si cu ka lung lo tuk i zingka tein zarh ningani kha zingka tein kan rak i thawh kan ti nain atu ah pastor pa nih a chim bang khan kan flight kha a delay airport chungah khan nazi panga chung kan ṭhu. Kan fale nih khan kan rak in don lai an kan ti ko na tein rak kan dong u law ruah lo pi in flight kha aa thlen nawn sual ahcun kan miss ahcun bialo si lai kan ti hna i airport chungah khan nazi panga chung bak kha kan ṭhu i kan hngah ve i Chicago kan rak phan i Chicago ah hin vanlawng mawngtu pa zong hi zeitluk in dah a thiam timi ka vun hmuh tikah khin Pathian min ka thangṭhat. Khi a ṭumnak ding zong pakhat hmanh a lang lo, mei ceu te hmanh khi a lang fangfang te khi si. Sanu a chah ning hi mah pi bak ah cun zeihmanh khawndennak pakhat hmanh um lo tein a kan ṭumpi khawh. Cu lengah ni zahan zan pastor pa nih a chim cang bantukin khan an rat rat lei ah khan tlawmpal te khawndennak tong ko hna hmanh sehlaw mang mangṭhai pa nih khan motor a kan mongh piak i a ralring tuk ve i him tein inn a kan phakpi ṭhiṭhiam. Makha vialte kan ruah tikah khan kanmah kan sinak, kanmah kan ṭhawnnak, kanmah kan thiamnak pakhat hmanh aa tel lo. Hika i a ummi Khrihfabu fanu fapa hna member pakhat cio nih thla nan kan campiaknak thawngin hin Bawipa nih nan thlacamnak hi a ngeih i kannih sinah a tling a tlak lomi kanmah sinah hin Bawipa sunpar lianhngannak hi a lang i ni thaizing zongah hin nan sinah hi bantukin hin lunglawmhnak bia chim kho dingin Bawipa nih lam a kan hruai timi hi ka hmuh tikah hmasa bik ah Bawipa min ka thangṭhat. Nan cungah lunglawmhnak tam tuk ka ngei. Cu lawng a si lo, kan tling kan tlak lo buin hi tluk lai puan dawhdawh chaw le va he roca he upat peknak nan kan tuahmi hi kanmah cungah nan tuahmi a si hrimhrim lo ti kha fiang tein ka vun hngalh. Bawipa Pathian sinah lunglawmhnak bia nan chimmi si, rai nan thawimi si, kanmah nih tuah khawhmi zeihmanh kan nei lo, nan ca zongah ṭhatnak zeihmanh a tuah kho ding kan si lo. Tuah duh hmanh u si law kan tuah khawh dingmi khi a um lo. Cu a si caah hi kan cung i lunglawmhnak nan langhtermi chaw le va in ngeih le chiah in lunglawmhnak kan cung i nan langhtermi hi Pathian sinah raithawinak nan tuahmi si ti kha ka vun hmuh tikah hin nan dihlak in Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha ka vun chim ṭhan. Ka lawm tuk hringhran. Sayama Tum Hniang nih a liamciami caan kong a vun chim tikah khan vun ruah ahcun ngaihchiat awk khi a si. Sinatein kei cu kaa lawm tuk. Khi zeidah ka ti lai, kaa lawmhnak khi a tling khun. Zeicah ka ti si ahcun khatluk in khan har ngai in kan rak i ruahmi kha kan theih lo karah Bawipa nih rian a ṭuan i hi tluk in Senthang miphun hi tluk i atu nai i nubu nih YouTube i chuah ding te hna nan vun tuah khawhmi hoi hna kha Bawipa nih thluachuah zeitluk in hin dah Senthang miphun hi a kan pek ti kha thluachuah ka vun rel tikah khin a rel in ka rel cawk lo. Nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Hi tluk in hin inn ṭha le lo ṭha, biakinn ṭha pi hoi hna a caw kho ding tiang in hi tluk in hin nan vun dir khawhmi hi a taktak kan ti si ahcun nanmah tuah khawhmi theng zong a si lem lai lo. Sihmanhsehlaw kan theih khawhmi cu Bawipa Pathian nih hin a dawtmi a fale kan thlacam aunak le nan rianṭuannak siseh, nan i zuamnak siseh, nan thlacam aunak vialte hi Bawipa nih hin a theih i a kan theihpiak i hi tluk in hin American ram ah hin American kan sak lomi inn le lo ah a kan umter i kan ṭuan lomi ti le rawl a kan eitertu Bawipa a si ko ti kha ka vun hmuh tikah hin atu ah Sayamah Tum Hniang nih a vun chimmi vialte ka ruah tikah hin kaa lawm tuk hringhran. Kan hmuh tik hna ah hin kaa lawmhnak mitthli a luang ti kha vun chim ka duh. Pumpak cio nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Hmailei caan zongah Senthang miphun cu a ṭhangchomi miphun kan si lai i hmailei ahcun tlangcung i tlakmi meiceu bantukin mi zapi nih zohchomi, zohchunmi, zohtlakmi, ceutertu Senthang miphun kan si dih nakhnga, nan si dih nakhnga Bawipa Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh ti zong kha ka vun chim duh ṭhan. Nan cungah tam tuk kaa lawm hringhran ko. Cun kan fale pakhat cio zong atu bantuk i sunlawihnak nan kan tuahpiakmi hi an theih si ahcun an i lawm tuk ve ko lai. Tihin a si lai timi hi kan ruah kan phak lo lengpi a si caah hi bantuk hoi hna hi rak thei u si law kan fale hmanh nih hin zulh an kan duh ve tuk ko lai. Zeicati cun atu lio cu Thanksgiving si an i manh lio cio te khi a si ko. Sihmanhsehlaw atu bantuk i nan kan sunlawihnak hi zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Nan cungah kan i lawm tuk ti te kha a tawinak tein vun chim ka duh. Tampi ka lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A dir khomi kan dir hna lai. Sifahnak in ruahchan ram tha zeitik dah ka phak lai? Zeitik ah ral thuam ka chia lai? Na ngamnak ka hmu lai. Jesuh ṭum ṭhan tiang in hngak ko. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko seh. Mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual fawtnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tlang cam hna lai. Vancung khua in um kan i kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Ka pa kan i lawm tuk hran na fale na kan dawt na kan zaangfahnak thawngin ka pa tuzan lei caan zongah hmunkhat tiah hika bia kan thiang ah rat in nangmah thangṭhat kho ding le nangmah bia kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah ṭhan ca ka pa na cungah kan i lawm. Ka pa na hmaika na fale hi a tlamtling lomi le a sualpalmi lawngte kan si. Kan sual kan palhnak kan tlamtlin lonak te kan pa kan ngaithiam hram ko. Ka pa nangmah nih ka pa thluachuah sui le ngun chawva tampi na kan pek ciami chungin kanmah le kan thinlung kan i thlehbau ning cio tein ka pa na hmaika tu theng tein kan i put ṭhan cang. Hi kan i pehchanmi chawva vialte hi ka pa kan cohlang law thlaw kan chuahpiak hram ko tiah zaangfah kai nawl. Pechantu fanu fapa hna zong ka pa nangmah thluachuah chin ko hna. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Kan chawva kan nunnak kan chan program tang rihmi vialte na kut tiang zong kan chan. Khamhtu Bawi Jesuh min in sinah lawmnak he thla rak cam Pa Pathian. Cungah na ṭhatnak a lianngan hringhran e. Santlai lo misual bik na ka dawt caah cu nak i sunglawi cu ka ca um kho lo. Kei zong hi dirhmun ah hin dir ko hmanh ning law ka aiawh dir Jesuh ni ah ka hruai lai. Hi lei mit in hmu thiam lo hmanh hna sehlaw Bawipa mingal ka si hi ka caah a za e. Si zapi thlacamnak lei ah kan lut lai i Thanksgiving week, Thanksgiving Sunday zong si caah pumpak in, chungkhar in, Khrihfabu in, miphun tiang in Bawipa ṭhatnak rel in lawmbia kan chim hna lai. Cun a bik in thlacam dingah pali bulletin ah khan a ṭha tampi kan ṭial nain pali in ka vun chim lai. Number one, ISBC hi Khrihfabu church ah hin kan cam lai. Pahnihnak ah SCUSA, Senthang Churches USA caah kan cam lai. Pathumnak ah kan umnak Indiana le US ram caah kan cam lai. Thawngpang zeimazat zeimazat kan theih tu lio ah hin kha vialte caah kan cam lai. Palinak ah Burma ram caah kan cam lai. Burma ram luatter khotu kan Bawipa lawnglawng cu caah kan cam lai. Keimah thlacamnak ah amen kan i hrawm te hna lai kan dihlak dir hna usih. Zangfah nawlnak, raldohnak, hriamnam leknak Bawipa sinah kan pek lai i Pa Fa Thiang Thlarau sinah sunparnak voi thum kan pe lai thla kan cam lai i manh hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Bawipa na min thangṭha seh. Zan zan khan na kan thlim i kan na kan ven cu a him te kan i hlau ṭhan i hi caan na kan campi caan min kan thangṭhat. Na ke hram ah kun kho ding na kan hruai cang ka pa. Kan cawlcanghnak ah nangmah nih na kan hruaimi cu lawm kan chim. Bawipa na ṭha e. Thanksgiving America rampi ah tu zarh Thanksgiving kan hman ni a si i kum khat cung na ṭhatnak pumpak nunnak ah siseh, family ah siseh, Khrihfabu ah siseh, Bawipa miphun cio ah siseh na ṭhatnak kha na sinah lawm kan chim. Cawmtu El Shaddai Pathian nih sinak na langhter i Bawipa kan thlarau na cawm, kan thinlung na cawm, kan taksa na cawm caah na min thangṭha ko seh. Kanmah ten kan i ven khawh lo lio caan zong ah na kan ven i Bawipa na kan zoh i Bawipa na kan bawmh i na kan chanchuah caah na min thangṭha ko seh. Ka pa kan i lawm. ISBC der kan ni tiang a hruaitu kha nangmah na si ni salom ya kan chim. A lamkim thluachuah petu Bawipa nangmah na si, a hruaitu nangmah, a ṭhantertu Bawipa nangmah ni sa nim kan thangṭhat i ISBC na lo ma chung in na dum chung rian kan ṭuan nak ah Bawipa na duh in kan ṭuan kholonak vialte kan ngaithiam law Bawipa lo ngeitu na duh in kan ṭuan khawh nak ah Thiang Thlarau kan bawm in kan thlarau min auter in thlarau fimnak kan pe law ṭhawnnak kan zangfah ko tiah ni thla kan cam fawn. ISBC chungin dam lomi vialte Pu Sui Thang seh, Pu Sui Ling siseh, Pu Sui Ak siseh Bawipa, Pu Thang Hui siseh Bawipa, Jesuh min tlachuan ka pek hna Pu Ngun Ceu siseh, anmah le herhmi cu damnak kha kutza na chanh cang hna caan min thang tha seh. State dang i ummi member vialte Jesuh min tlachuan ka pek hna, anmah le business tuahnak cu ah nangmah lam hruai hna, member kip an rian tuahnak him ten na ven hna caan min kan thangthat i ISBC chungah khumh cangmi minung vialte hi Bawipa pakhat man bau hin lo tein na thinlung chungah kan him mi tufa thisen in nunnak cauk pi chungah min ṭial a si nak hnga ding thla kan cham. Bawipa kutza kan chan thluahmah ko. Atu hmai zar zong ka Pathian Bawipa crusade kan ngei lai. Kharua nang lam kan hruai ko na fapa Reverend Van Hmung Lian Pi Van Hmung Lian hmang in kan ka pa crusade kan ngei lai mi program na kut ah kan in ap. Thiang Thlarau nangmah cawlcang law ka pa kan nun na sersiam lai caan mi thang tha seh. Tukum ka Pathian Bawipa election kan ngei lai ding mi program nangmah kan in theiter. Bawipa hi Khrih hi Bawipa na Khrihfabu hruainak ah chung i rianṭuannak ah ka pa nangmah nih a ṭha bik cem na timi kha ka pa na kan theihter lai i na kan zangfah lai ca kan i lawm i election committee hna zong nih thluachuah na ka pek hna, nangmah nih lam hruai umpi ko hna. Bawipa pakhat cio kan nunnak nuk kan a Bama ram Jesuh min thluachuah na ka pek, nunnak lawng a sawn cu amah a chan chuah ko tu kha nangmah lawnglawng na si. A thla ah dinnak le luatnak le damnak nun a rak i zuampui mi na dinnak nih kha Bama ram ah tlang ve cang ko seh. Na pennak kalh thluahmah cang ko seh. Mipi lei sia ralkap lei an sia ka Bawipa na thisen a luan cang caah Bawipa kan zangfah ko tiah ni thla kan cam i Bawipa ralzam vialte hna zong nih nangmah chung himnak an hmuhnak hnga ding thla kan cam fawn. Culong siloin SCUS nih thluachuah na ka pek, thlarau lei ai mai thlak i thlarau tlautlainak rian biatak tein a kalpitu SCC nak na thla ka cam i member church vialte sinah seh, o Bawipa riantuantu vialte le minister vialte nih thluachuah na ka pek hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak an cungah phan ko seh. Kan umnak Indianapolis Jesuh min thluachuah na ka pek. Indiana nih nangmah an her. Indiana chung i mi minung vialte nih nangmah kan in her. Ka pa na thlarau in kan hin thluahmah law Satan pennak kutka vialte kha in hin i ong dih hna seh law Satan nih thong a thlakmi vialte hna zong nih luatnak hmu hna seh. Nunnak hmu in dam in thang hna seh, na sunpar a cawlcang ko hna seh. US rampi zong nih Bawipa nangmah an her. US ram Bawipa a thlarau ke ai son cuahmah mi realignment tuah. cuahmah tu kha nangmah nih sisa kan i lawm i president in cabinet vialte hna governor le lieutenant governor vialte le senator vialte hna Jesuh min tlachuah na kan pek hna nangmah nih rian na khinh na i Bawipa hi ram hi Bawipa nangmah ca a dir ṭhan khawh nak hnga ding ca a ṭuan nak hnga Bawipa nang nih zangfah law bawm ko hna tian thla kan cam i America rampi khupthal le khotu kha Bawipa nangmah na si biatak ah a dir ṭhan i thlarau ṭhangnak zong na kan zangfah ṭhan i missionary tampi a chuaktu a hringtu a chuahtertu kha revival zong kha na kan zangfah ṭhan lai cah kan i lawm Bawipa a US rampi zong ah hin na zangfahnak a thar ten phan ṭhan ko seh tiah ni thla kan cam ka pa na fale nih na ke hram ah kan rak ra ni na ke hram kan kunnak ah hi chan na kan campi cang cah ni min thang ṭha ko seh a tang rih mi chan zong ah na kan hruai rih lai kan i lawm i na salpa mang in na bia zong kan theih lai an nung i a ṭhawngmi na bia hmang zong in kan nun kha na cawm long si lo in operation na tuah lai i na sersiam lai cah ni min thang ṭha ko seh Bawipa kan au na aw hi kanmah duh bang si lo in nawl ngei bik tu Bawipa nangmah duh bang si ko seh na sunparnak ca lawng si dih ko hna seh kan nunnak siseh a tang rihmi kan chan le kan aunak aw vialte na sin thla kan rak cammi vialte na ke hram ah kan rak ratpi mi vialte nangmah kut thianghlim chungah a thar ten chan ṭhan in thihnak in tho ṭhan mi kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. tuk. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Nihin ni bantuk caan sunglawi kan petu hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat um ko seh. ISBC nih sahernak zawnruahnak taktak he nan ka sawmmi cungah hin lawmhnak tam taktak ka ngei. Kan nupa in nan kan sawm i tu bantukin conglawmhnak upatnak zong nan kan tuahpiakmi hi a sunglawi tuk hringhran. Kan i lawm tuk. Kan nun chungah philh khawh lo dingmi thil kan cungah nan tuah a si. Hi thil hi Pathian nan dawt caah a si ko i keimah le kan nu siangbawinu hna hi santlaihnak upat awk tlaknak zong pakhat hmanh kan nei lo. Pathian nan ṭihzah nan dawt caah a si ti ka theih caah hin Pathian zong ka thangṭhat. ISBC Partaw thawk in Khrihfabu zumtu pakhat cio nan cungah kan i lawm tuk i Bawipa Pathian nih thluachuahnak le tampi in in pe ko hna seh. Hika nan biakinn i can ka hmaan hi hika biakinn nan luh SC USA ciwui nan tuah lio ah khan hika han zat pahnih zing ah thawngṭha ka rak chim i cucu kan hnu kum ah khan si rua tiah ka ruat. Tutan ah kan i tong kho ṭhan i kaa lawm taktak. Cu nih hin pakhat te vun chim ta ka duhmi cu kan sinah mino nih cun an thei theng hna lai lo. Ka khin Australia lei in Reverend James Tin Kung a rak kan telpi i ICBC member zong an kan telpi i Reverend James Tin Kung zaangfah te vun kan dir piak to law. Kut biak piak hna seh. Anih hi kanmah CBC USA bantuk ACC CCCA ah hin CS a ṭuan liomi a si. CBC USA nih Men's Conference ah cawnpiaktu ah an sawm i tutiang hi ka hmun ah um i tu bantuk nihin zongah hi ka hmun ah kan i ton ṭhan khawh caan lunglawmhnak tampi ka ngei. Amah hi Perth Chin Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi a si. Kan hnu Australia kan va tlawn zongah an sinah thawngṭha zong keimah zong ka chim ve. Tu bantuk kan i ton khawh ca zong ah lawmhnak tampi ka ngei. Na khualtlawnnak zong Bawipa nih lam in hruai ko seh ti kha toi tein vun chim ta ka duhmi a si. Pathian bia lei kan kal hlan ah tlawmpal te lawmhnak vun chim ka duhmi cu atu an pastor pa nih tlawmpal te vun chim cang bantukin kan Khrihfabu TCBC ah hin kan phunghram ah kan ngeihmi cu pastor te hi anmah kum kum 70 a tlin ah hin tiang hi ṭuan hna seh timi kan nei. Tukum nai October ni 19 kha kum 70 ka tlinnak a si i atu 2026 January zarh hnihnak tiang khi a ṭuan ding ka si. Sinain Khrihfa upa nih baruah kan in duh an ka ti an rak ka leng i 2026 kum khat te hi cu kan ṭuan piak rih ko tiah an ka nawl caah hin hmaikum 2026 kum khat hi cu ka ṭuan rih lai i 2027 January zarh hnihnak hrawng khin pension a la ding ka si. ISBC nan si zongah Senthang mi zong nih nan ka dawt tukmi hi ka lawmh taktak i Pathian thluachuah hrimhrim zong a si tiah ka ruat. Kan hnulei ka birthday kum 70 ka tlinnak biakinn ah ka tu le ka fale nih an ka tuahpiak i cu lio zongah cun Senthang Chin Baptist Church ummi zong kha an dihlak in kan sawm hna. Sinain October ni 18 zarhtani ah khan kan tuah i cu lio ahcun khalchiang naih kan nei an ti caah khan kan ra kho lai lo an ti. Maca hlan zarh hmai October ni 18 zarh hlan zarhtani ah khan pastor le Khrihfa upa nubu upa dihlak khan ra i kan inn ah birthday cu an rak ka lawmhpiak. I a hme temi thil si ko nain ka bantuk Dallas Senthang zong nih an ka tuahpiakmi cungah khan kaa lawm tuk hringhran. Atu ah ISBC nih kan phu kan tawk lomi conglawmhnak le upatnak nan kan tuahpiakmi cung zong ah hin kan i lawm tuk hringhran. Hmualaka in kan chim kho le kan i lawmhnak hi tu bantuk thil nan tuah lai timi ka lung chung zongah pel hmanh ka ruat lo. An ka sawm bia hna kan ruah lai ma can dih ko lai ti kan ka hei ruah sinain Hi bantuk nan tuahmi hi a sunglawi tuk. Kan i lawm taktak. Bawipa nih lunun ngandamnak thluachuahnak in pe hna seh law kan Khrihfabu zong a dammi a ṭhawngmi si zungzal ko ti kha nan sinah hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi a si. Thaizing hi hika hmanh ah kan cam rih lai i cacawn ni hnih ni zanlei khi Dallas lei ah tlung ding kan si. Thlacamnak zong in kan bawm rih ko ti kha thawngṭha ka chim hlan ah vun chim ta ka duhmi a si. Cun pakhat donghnak ah nawl kan duhmi hna cu kan kungkhua upat cawm a si hnga zei dik minung atu nihin ka theihmi hna thaizing ka philh lengmang hna ka memory ṭha ti lo ka taksa ca dam ngai nain kan holh ah khan Siangbawinu ṭuan ko a nau a ṭa le khi fa an nei. Macu an fa cu nangmah nih min kan sak piak an ka ti min ka hei sak piak hna. Thla hnih hrawng a rauh ah khan nau biakinn ah thlacam piak kan duh tiah an ka chawn an nu nih. Makhan nan nau min ka hodah si tiah ka vun hal. An nu nih a ka lehmi cu ka pa ngaite hi nangmah nih na sakmi min cu man na theih lo a vun ka ti. Mah tluk khin ka thluak khi um cang i hmailei zongah hin kan tawn sual kan philh sual hna zongah khan nanmah tu nih muah ka se nih ka si ti kha nan ka ti ding ah khan ka duh ngaingai timi kha donghnak ka van chim ta ka duhmi a si. Nihin ni ah Pathian bia ruah ṭi awkah kaa thimmi Baibal ca ka hun rel lai. Bulletin chungah um cang i Genesis a ngan 25 cang 29 ah khan ka hun rel lai. Abraham fapa Isaac tefa cu hihi an si. Isaac pa cu Abraham a si. Isaac cu Rebekah a ṭhit ah kum 40 a si. Rebekah cu Mesopotamia ram i a ummi Aramean miphun Bethuel fanu a si i a ṭa cu Aramean miphun Laban kha a si. Isaac nupi cu fa a ngeih lo caah Isak nih cun Bawipa sinah thla a campiak. A thlacamnak cu Bawipa nih a leh i Rebekah cu fa a pawi. A chung i ummi faphir pa veve a simi cu pakhat le pakhat an i nam len tikah cun aa thawh i, Hi bantukin a si ding a si ahcun zeicahdah ka thih ko lo? a ti. Cun Bawipa sinah a sullam hal awkah a kal i Bawipa nih cun a rak thawh i, Na chungah hin miphun pahnih an um. Aa ralmi miphun phun hnih na hrin hna lai. Pakhat cu a ṭhawng deuh lai i a upa deuh nih a ngakchia deuh kha a rianh lai, a ti. Ani thla a tlin tikah fa cu a hrin i faphir an si. A chuak hmasa pa cu a sen i a cuar cu a hmulmi puan bantuk a si. Cucaah a min ah Esau an sak. Cun a nau kha a hung chuah tikah a u kedil kha fek tein aa tlaih. Cucaah a min ah Jakob an sak. An chuah ah Isak cu kum 60 a si. Pathian bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ni ah biatlang tar in nan sinah thawngṭha chim ka duhmi cu Pathian zong na paih, minung zong na paih hna i na tei hna ti hi si lai. Baibal ca chungah ummi tuanbia roling, tuanbia minthang, tuanbia dawh, nihin ni caan tiang aa peh zungzalmi tuanbia kha tunai ka relmi Baibal cacang kha a si. Esau le Jacob an fale hrin a simi Israel le Palestine zong atu tiang bak an i do zungzal. Cucu Abraham a fale thawk in aa thawk cang. Vawleicung tuanbia roling taktak khuaruahhar tak simi thil pakhat a si. Cucu kan Bible cuk chungah an ummi a si. An chuahkehnak kong ruah tikah khuaruahhar taktak a si. Bible ca ka rel bantuk khan Isak nih hin Rebekah a nupi a ṭhit ah hin kum 40 a si ti. A chung i ummi faphir pa veve a simi hna cu pakhat le pakhat an i nam len a ti. Nu nih fa nan pawi tikah nan fale kha faphir si hna sehlaw nan paw chung i nam len hna sehlaw zeitluk dah a har lai. A fawi bak lomi thil a si. Fa pakhat ngeih hmanh har tuk cu mu. Cuti a fale pahnih a paw chung i an nam len tikah khan Rebekah cu a thinphang tuk i hi bantukin a si ding si ahcun zeicahdah ka thih ko lo a ti. A vui hram. Thih hmanh kha a thim deuh a nu nih hin. Cucaah cun Bawipa sinah a sullam hal awkah a va kal i Bawipa nih cun a sullam kha a rak chimh a ti. Na chungah hin miphun phun hnih an um a ti. Aa ralmi miphun phun hnih na hrin hna lai a ti. A dang cu a dang pakhat nakin a ṭhawng deuh lai. A upa u cu a naupa sal a si lai a ti. Tutiang zong an i do cuahmah ko. U le nau an si. Pa khat fa an si. Cucu vawlei tuanbia a um bal lomi a si. Khuaruahhar zong a si. Tuanbia roling zong a si. A nau kha a hung chuah tikah a u kedil kha fek tein aa tlaih ti fawn. Vawleicung nu hrin a chuakmi kan si dih i cu bantuk phun cu vawleicung ahohmanh an bal lo. Anmah unau lawng an si ti kan hmuh khawhmi a si. Esau cu sakhah thiammi a si ti, ramvaih a duh ngaingaimi a si ti. Cun Jacob cu midai, miholh lo, inn lawngah a ummi a si ti. Midai, miholh lo. Nan pastor bantuk a si man lai tiah ka ruat. Dai ngaimi tampi holh lomi. Keimah zong ka si ko pa in mu. Cun hi hna tuanbia chung kan zoh tikah hin an nu le an pa bak hin aa palh cang ti ka ruahmi pakhat um. Cucu zeidah a si ti siah cun Isak nih Esau a dawt deuh a ti. Rebekah nih Jacob a dawt deuh a ti. Ca chung Bible cauk chung bak ma ti khan aa ṭial. Na fale kha dawt deuh mei ngei hna law zeitluk dah ṭhat lo mu. Na fale zeitluk dah an thin hun lai. Ka nu le ka pa nih hin a ka thleidan. Ka nu nih hin ka u dawt deuh, ka nau dawt deuh, kei hi ca ka dawt deuh le ti ruahnak nei hna seh law thil har taktak a si. Hika ummi nu le pa a si ciami zong hi cu bantuk kan um sul ahcun i ralrin ngai hau. Thil ṭihnung taktak a si ti kha kan cawnpiak. Israel le Palestine le pawl atu tiang an dohmi zong hi an nu le an pa bak an rak palh cang cu. Dawt deuhmi an rak ngeih cang caah khan thinlung dang zong an ngeih a si kho men ti hi ruah lo a ṭha lo. Nikhat cu Jacob cu Sabbati a rak chuang i cu lio ahcun Esau kha ramvaihnak in a rak tlung ti. Laibal Cathiang nih hin Sabbati a ti ko i kha lio chan ah khan Sabbati zong cu um ve ngama thei ve hlah maw? Rawl cu va si ko la Sabbathi theng va si lo hmanh ah khan maw Laimi kan fiannak ding leh zong men lai tiah ka ruat. Ramvaih ahcun thaba cu tikah cun thaba ngai in ramvaihnak in Esau a rak tlun tikah khan a rawl a ṭam tuk hringhran a ti. Cu tikah cun i Sabati sen kha kaa khat in ke pe tiah a hal. Jacob nih khan Esau u kha. Cu tikah cun Esau zong nih aa thawh ve i fa upa sinak kha na ka zawr ahcun kan pek ko lai a ti. Maca fa upa sinak tham cu zeidah ka herh? Ka herhnak ka tuahnak ding zong um lo hei ti Esau nih khan fawi te hlek tein a naupa Jacob sinah khan fapa upa sinak kha a pek ti kha Baibal Thiang chungah kan hmuh. Sabati ka khat einak rawl voi khat khimnak in fa upa sinak zuar zong cu kar ngai si ve. Esau zong kha. Cu tikah cun zeidah a cang ti si ahcun a pa nih khan Isak nih khan Esau kha bia a kamh. Nang sakah thiam in si ram lakah ram va vai law sa va kap hna law sathung salin sathin salung sathaw thaw vialte ka chuan piak law ka pe law ka ei lai i thluachuahnak kan pek lai a ti. A nu nih khan Jacob a dawt deuh tikah khan a an pa biachimmi kha theih ve tikah a fa Jacob sinah khan a va kal riangmang i ka fa na upa kha na pa nih batucun biakamnak a tuah. A ran khawh chung atu le meheh pawl kha that hna law a sa thaw bik kha chuang hna law na pa he pe la thluachuahnak an pek lai a va ti ve hawi. Mah tikah cun Jacob nih cun sa hna cu a thah ve i rawl ṭha tein a chuan i a pa cu a pek. A pa cu a mit zong khua hmu siseh ve ti lo. Na hmul cu Esau hmul a si ko nain na aw tu cu phundang aw a si ee ti a pa zong nih khan a thei ti lo i ei dih hnu ah cun thluachuahnak vialte kha Jacob sinah a pek ti kha Pathian bia nih a kan chimhmi cu a si. Jacob Esau kha ramvaihnak khan a rak tlung ve i a pa sinah khan bia na ka kamh bantukin thluachuahnak vialte cu ka pa ka pe cang ko tiah hei hal ve. Hei hal tikah khan a pa kha khuaruah har tuk. Atu nai pe thluachuahnak cu kan pek dih cang cu a ti. A fapa Esau nih a ka hlen ti a theih tikah khan pek awk ka nei ti lo. Atu nai ah khan pei Esau sinah ka pek dih cang cu ti ve. Cu tikah Jacob nih timi cu ka pa thluachuahnak cu pakhat te lawng na ngeih ko. Keimah zong ka pe ve ko tiah a ti i fak piin a ṭap tiah Baibal Cathiang chungah kan hmuh. Hi ti ruah cun thluachuahnak cu pakhat te lawng cu um taktak hnga ti ruah ding um taktak cu. Tua Laimi pawl nih thla kan cam ah phung kan chim ah Bawipa Jesuh Khrih min thluachuah kan pek thluachuah kan pek kan ti thluahmah hna i Laimi hmanh tam tuk kan pe cang hi maw mi tam tuk kan pek cang hna i hi ruat u. Sinain Ezak nih cun thluachuahnak cu Esau nu upa sinah ka pek dih cang a ti. Jacob nih cun a dih cang ma thluachuahnak cu pakhat ti lo ma na ngeih a ti ve. A hal chih peng. A donghnak ah cun fak pi na ṭap ti. Esau kha a lung a fak tuk a nau nih a tuahsernak vialte cungah khan a thin zong a hung tuk. Zeidah khua a ruah ti si ahcun ka pa cu a thi ding cang ko i kumkhua le zong upa a si cang i ka pa a thih a zun ka ngaih ka lim hin cun ka nau Jacob hi ka thah lai ti kha a thinlung chungah a ruahmi cu a si. A naupa thah ding kha a thinlung a um peng. Ka pa thih hnuah a zun ngaih kan dih hnuah cun ka thah hrimhrim lai ti kha a ruat. Ka nun chung ka bu ah vialte pe a ka hrawh dih cu. Thluachuahnak vialte pe a ka lak kan dih cu ti kha a lung a fak ngai ti kan hmuh. Cu tikah cun zeidah a cang? Rebekah nih khan a thah lai ti a phan tuk caah khan a nu nih a ṭa Laban Haran khua ah khan a zamter a ti. Esau kha a lungfak tuk a pa kha thi cang i zeidah a tuah ti si ahcun a naupa thah dingah minung 400 aa ratpi hna a ti. Cu lio ah cun Jacob kha an va chimh. Na u Esau nih nangmah le na chungle vialte thah dih dingin a ra lio i lam naite a um cang ti an va chimh. Cu tikah Jacob cu a thinphang tuk zeidah tuah kan ti si ahcun Pathian sinah thla a cam. Cu a thlacamnak cu Genesis ngan 32 cang thumnak in cang 12 ah khan um. Genesis ngan 32. Baibal cang mi ahcun vun kal cio ve lo te 32 Genesis 32 cang thumnak khan cang 12 keimah nih ka vun rel lai. Jacob nih Esau ton aa tim. Jacob cu a kal lengmang i Pathian vancungmi nih khan an ton. A hmuh hna tikah hihi pei Pathian ralkap bu a si hi a ti i cucaah cuka hmun cu a min ah Mahanaim a sak. Jacob nih a u Esau sinah khan Seir peng Edom ram ah cun lamkaltu a hei thlah hna. Hi bantukin nan va chim lai tiah a cawnpiak hna. Kei Jacob na salpa hi Laban sinah ka va um i cu caan cu kir loin khua ka va sa ti kha ka bawipa Esau nih cu chimh kan duh. Caw le la le tuu le meheh le sal kha ka ngei ve hna i na zaangfahnak hmuh awkah atu hi Bawipa na sinah mi ka rak thlah hna, a ti. Lamkaltu kha Jakob sin i an ra kir tikah na u Esau sinah cun kan va kal i asinain nangmah ton awkah khan a rak i thawh cang. Mi 400 aa ratpi hna, an ti. Jakob cu a thin a phang ngaingai i a awlok a chong. A sin i a ummi minung hna le a tuu hna le a meheh hna le a caw hna le a kalauk hna kha bu hnih ah a ṭhen hna. Esau nih a bu hmasa u hi kan tu ai kun, a hmanung u hi cu a luat kho lai tiah a ruah. Cun Jakob nih khan thla a cam i, Ka pu Abraham Pathian le ka pa Isak Pathian, ka thlacamnak hi ka theihpiak tuah. Bawipa nangmah nih na ka thawh i, na ram le na rualchan hna sinah kir law na caah thil cu tluang tein ka umter ko hna lai, na ka ti. Na sal ka cung i na zaangfahnak le zumhawktlak na sinak na langhtermi hi a hmu dingah aa tlakmi ka si lo. Jordan tiva kha ka thiangṭhunh he lawng ka rak tan. Sihmanhsehlaw atu cu hi bu bu hnih hna he hin ka rak kir. Cucaah cun ka u Esau kut chung hin ka khamh ko tiah kan nawl. Kanmah doh awk le hrawh awkah hi nu le ngakchia hna tiang hin hrawh awkah a ra rua tiah ka ruah i ka thin a phang ko. Na caah thil cu tluang tein ka umter ko hna lai i tefa kan pek lai i an tam tuk ah a rel in rel cawk an si lai lo. Rili kam thetse zat khi an si lai tiin bia na ka kammi kha philh sawh hlah a ti. Jacob nih lungretheihnak fak tuk a ton. Ka u nih a ka thah lai, ka nupi le ka fale zong an thah dih hna lai ti a theih tikah hin a thin a phang tuk i a awlok a chong tuk i cu bantuk dirhmun a phanh ahcun zeidah a tuah kan ti si ahcun Pathian sinah thla a cam. Nangmah le keimah zong hi vawleicung kan nun chungah ngaihchiatnak, harnak, lungretheihnak a phunphun kan ton lio caan zongah hin thla kan cam ve maw? Jacob nih cun harnak tampi chung la zongah khan Pathian sinah thla a cam. Jacob nih khan a u tawn ah hin laksawng aa ken ve. Meheh pi zahnih, meheh tum 20, kalauk 30, cawtum 10, lapi 20, tupi zahnih, tutum 20, latum 10 a ken. Laksawng ah a va phorhter cia hna, a kuat hna. Na salpa Jacob nih ka u ka bawipa sinah an kuatmi sin an va ti lai, a ti hna. Cu lio hi lungrethei tu um lio ah hin Jacob thla cam lio ah hin vancungmi nih Jacob kha an rung paih a ti. Zan khuadei an pai donghnak ah khan mipa nih khan ka tei kho ti le lo ti theih tikah khan ka thlah cang khua a dei dengmang cang tiah Jacob kha a ti. Jacob nih thluachuahnak na ka pek lo ahcun kan thlah lai lo a ti. A donghnak ah vancungmi nih khan a khel ruh ah a thong i a khel zong a pelh tiah Pal Cathiang chungah kan hmuh. Pathian nih vancungmi nih khan thluachuahnak a pek i cu an a peihnak cu a dong ti kha Pathian bia chungah kan hmuh khawhmi cu si. Vancungmi nih khan na min hodah si tiah a hal. Ka min cu Jacob a si a ti. Ni nih thawk in nangmah cu Jacob na si ti lai lo, Israel na si cang lai a ti. Jacob timi cu a sullam cu mihlengtu tinak a si. Laimi nih Mirang min sak kan hmang ngaingai i Jacob min hna i sak sual lai cu. Jacob na sak ahcun mihlengtu tinak si lai i ṭihnung ngai cu. Mihlen hna hmang ve lai. Cucaah cun nihin cu nangmah cu mihlengtu na si ti lai lo. Israel na si cang lai ti kha vancungmi nih an chimhmi cu a si. Israel timi a sullam hi Hebrew holh i Pathian na paih i na tei. Pathian nih khuakang ko seh, Pathian duhning si ko seh ti a sullam a si tiah a thiammi hna nih an chimmi cu a si. Cun Esau le a minung 400 kha an ra i an rak Jacob kha an vun naih deuhdeuh i Jacob nih zeidah a tuah ti si ahcun a u a phanh hlan deuh ah khan vawlei ah a kun i voi sarih a bia, voi sarih a kun ti kan hmuh. A sullam cu a u kha a biak voi sarih tiang tinak a si. Pasarih timi cu Pathian nambar a tlingmi a si tinak a si. Kha voi sarih tiang a u hmai ah a kun tikah khan zeidah a cang? Kha thil nih khan a u Isak thinlung vialte a thlen dih ti kan hmuh. Thah ding ah a ra ko nain a naupa nih a hmai ah voi sarih a kun tikah Esau nih zeidah a tuah ti si ahcun a zuan hnawh i a kuh i a pawm i a hnamh tiah Baibal ca nih a kan cawnpiak. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin ni ah u le nau hna, Laimi zong u le nau zong, pa le fa zong, hawi le kom zong aa rem lomi, aa simi kan um sual maw? Kan u kan nau hmai ah kan kun kho ve maw? Kan u kan nau hmai ah kan khuk kan i bil kho ve maw? Pathian hmai ah a khuk aa bil khomi hi u le nau hmai zongah aa bil khomi an si ko. Pathian hmai ah thla a cam khomi hi u le nau hmai ah ngaihthiam a hal khomi zong an si ti hi Baibal ca nih kan cawnpiak. Zeicahdah Esau nih thluachuah hmu lo Jacob thluachuah hmu kan ti si ahcun a tuahsernak pe a ṭha cu. Khatluk i a u thinhunnak vialte kha a u hmai ah voi sarih a kun tikah cun a u thinlung vialte aa thleng dih. Thah ding ah a ra sihmanhsehlaw a zuan hnawh i a kuh i a hnamh. A ṭha tuk hringhran le nau hna Laimi Khrihfabu zong nih kan i cawn cio awk si tiah ka ruat. Nangmah keimah kan i ti awk caan khi si lo. Ni ni ah hin Jacob lungput nei usih law Lairam zong he a ṭha lai, Lairam kan dam lai ti hna ka thinlung ah um ngaimi a si. Na u na nau hmai ah na kun kho ve maw? Na u na nau kha ngaihthiam na hal kho ve maw? Toidornak thinlung kan nei maw ti hi hi Baibal ca nih hin a kan cawnpiak ko rua tiah ka ruah. Esau pa kha Jacob nih hin ka bawipa a ti rih. Cuti a zuan hnuai a kuah hnamh tikah khan a donghnak lei ah Baibal ca nih kan chimhmi cu an pahnih in an ṭap a ti. Ngaihthiamnak nih cun lunglawmhnak mitthli a luanter. An unau in an ngaithiam i an ṭap. Khuaruahhar taktak a si. Jacob nih a chim rihmi zeidah a si kan ti si ahcun hi tluk in ka cung i na ṭhat caah hin na hmai hmuh hi Pathian hmai hmuh tluk a si ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan u kan nau hmai hmuh hi Pathian hmai hmuh ah kan ruat kho maw? Nihin ni ah hin Laimi kan sining keimah tawk te khi ruah ve lengmang tikah kan piangthar kan ti dih, thlarau ka ngei kan ti dih. Atu ah dothlennak atu ah ral do cuahmah mi zong khi ruat hna u. Khrihfa lawngte an si. Piangthar mi lawngte. Sinain Laimi borawh zat million pakhat hmanh a tling lomi dothlennak chung kan vun luh ve tikah zeitluk in dah kan rem lo, zeitluk in dah kan ṭhencheu, zeitluk in dah pengtlang hna kan ṭanh, thih ngamh bak in kan ṭanh ti ruat hmanh mu. Keimah peng, keimah khua, keimah miphun kan ṭang i Laimi tluk in vawlei cung ah aa rem lomi miphun an lai lo ti ka ruah bak ko. Ngaihchia taktak hi kan si cu. Zum lo tu hmanh kha kan tluk hna lo cu. Nihin ah hin CNA pawl zong CNDF ti hna pawl zong anmah le meithat le hna na kap. Nihin ni hi pakhat le pakhat hmai ah an kun san suru tiah ka ruah. CNA zong nih CNDF hmai ah kun hna sehlaw CNDF zong nih CNA hmai ah kun hna sehlaw i kup hna sehlaw i hnamh hna sehlaw mitthli in tlap hna sehlaw kan ram a dam bak lai. Kan miphun a dam lai, a ṭhangcho lai, ral zong kan tei lai ti ka thinlung ah um zungzal. Kan ram kong ruah ahcun mitthli tla ngeihchia thinlung a kuai. Nihin hi Laimi dihlak kan u kan nau hmai ah kan kun can a si. Na kun kho ve taktak lai maw? Bia ṭhalo hruaitu kan si zongah ka khat kan hi an kan thangchiat kan mawhchiat hmanh kan lungdong ka rian ka chuak lai ti lungput hna kan nei hi. Nihin ni hi kan thinlung put kan thlen hau. Jacob thinlung put kan neih hau. Kan u kan nau hmanh kan kun khawh caan a si. Kan kun i herh hrimhrim caan a si. Ti khan an sin zong han chim ka duhmi a si. Khrihfa ṭha taktak pakhat pa nih a chim an timi cu nikhat cu a ti thih taktak in ka thih ni a um ti. Paul nih hitin a chim ve Rom a ngan paruk hme pakhat chungah cun sualnak ah cun kan thi cang kan minung hlun cu Khrih he Vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh a ti. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si ti dah hnga lo caah a si ti Rom ngan paruk hme paruk chungah cun. Ni ni ah hin kan minung sinak, kan taksa duhnak, kan ruamkainak, kan i porhlawtnak vialte thah dih ding a si. Khrih vailamtahnak cungah cu lawng lawng ah cun Laimi hi kan i rem kho lai, kan i daw kho lai. Nihin ni ah hin kan thinlung tlang a sang tuk sual maw ti hi Khrihfami nih kan ruah ding a cu taktak cang ti kha nan chin zong han vun chim ka duh ngaimi a si. Cucaah cun vancungmi nih khan Jacob sinah an chimmi cu a chimmi cu Pathian zong na paih, minung zong na paih hna na tei hna ti. Pathian hi i pai ve usih. Lungretheih awlokchawn vansang kan um lio caan ah hin thil dang kan tuahmi a um lo. U tuah ding kan nei lo. Pathian hi i pai usih. Pathian sinah kan nunnak nih thla cam usih. Kan u kan nau hmai ah kun usih. Cucu Laimi nih kan herh taktak mi si ko rua ti kha ka thinlung ah um ngaingaimi a si. Paul nih Timote kuatkhatnak ngan pakhat cang hlei nganak hei tin a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu hi vawlei cungah hin misual mi vialte khamh awkah vailam cung kan sualnak kalpi awkah a ra i a thi ti. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko ti. Misual mi ka si ti kan hngalh biapi ngaingai. Jesuh Khrih kan i pehtlaih taktak ahcun misual mi ṭhalo ka si ti kan hngal lai. Paul cu mithiang kan timi evangelist lak minthang bik kan timi kan uar bikmi hi Bible cauk zong uk 13 a ṭialtu pa hmanh nih hin a kaw vawleicung misual mi vialte lakah hin keimah cu a sual bik ka si a ti cu. Khrih he na na tahchunh ahcun na sualnak na na, na tlamtlin lonak nang hngal ko lai. Na minung hawi he na tahchunh poah ahcun keimah ka ding, keimah ka ṭha ti naa ruat peng ko lai. Cucu Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Bible thiam pakhat nih a chimmi cu the greatest of sins is to be conscious of no sin a ti. Sualnak vialte lakah a ngan bikmi hi ti misual ka si lo ti i hngalh hi a si ti cu. Misual ka si lo ti naa hngalh chung paoh kha cu Bawipa he nan hlat deuh tinak si ko. Bawi Jesuh Khrih cungah ka nung maw ka nung lo ti hngalhnak ṭha bik an timi cu ka innpa he hin kan i daw maw daw lo ti hi a si bik ee an ti. Ka innpa he kan i dawt bik caan te khi Pathian he kan i naih bik caan a si an ti fawn. A ṭha tuk ka ti. Ni innpa he nan i daw taktak maw? Ni miphun hawi he nan daw tak Khrihfu chungah u le nau kan si dih kan i daw kho taktak maw? Biapi ngaingai tiah ka ruat. Cucaah cun phungthluk bia ngan 22 cang linak ah cun Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law rumnak le upatnak le nun saunak kan hmuh lai ti. Peter kuatkhatnak ngan panga cang nga nak ah cun hei tin ti ve nan dihlak in toidornak puan kha i ai u law pakhat le pakhat i bawm u zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih mi lungpuam cu a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna ti. Toidornak puan i aih hna usih. Pakhat le pakhat i bawm hna usih. Cucaah cun Pathian nih mi lungpuam cu a doh hna, mi toidor cu a vel kha a pek hna ti. Cucaah nihin ni ah hin donghnak ah sawm kan duhmi hna cu vawleicung kan nun chungah lawmhnak, ngaihchiatnak, harnak kan ton can um lai. Zei bantuk harnak a fak bikmi kan ton caan zongah Pathian he i pai usih. Pathian sinah thla cam usih. Kan u kan nau hmai ah kun usih. Jacob thinlung put i lak ve usih, i cawn ve usih ti hi nihin ah Pathian bian sawm kan duhmi hna a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak dirbut thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Thank you. Kan nunnak kan sertu zungzal hmunmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan sualpalhnak vialte a kan ngaithiamtu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le Thiang Thlarau he i kawmhnak a kawmhnak chung a chuakmi daihnak le hnangamnak, lunglawmhnak le thluachuahnak cu nihin ni ah Bawipa a thangṭhat i a thawngṭha bia a theimi Pathian Khrihfabu hna nan dihlak cungah hin atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.